Şimdi bugün volan çalışmasını göstereceğim ben. Volanda giyimde, süslemede kullanmış olduğumuz bir süsleme çeşidi. Kullanım alanları yine çeşitli. Eteklerde, elbiselerde, pantolonlarda da son yıllarda kullanılıyor. Kol uçlarında da volan kullanılabilir. Tek kullanıldığı gibi birkaç kat volan da üst üste kullanabiliriz. Şimdi ben şöyle bir minyatür bir kol kestim. Kola hiç dikiş olmadan volan nasıl kesilir onu anlatacağım. Kol bu kısımdan takılacağı için kolun uç kısmına volan eklemek istiyorum. Ve volanı koyarken, hesaplarken şu şekilde hesaplıyorum. Dikiş paylarını hesaplamadan volan olacak kısmı ölçeceğim. Şimdi 20 santim gibi dikiş paysız benim bir genişliğim var. Kol genişliğim. Yani ölçüm toplamda kol altında 20. Şimdi volan yapacağım kumaşı ben yine örnek bezinde minyatür olarak göstereceğim. Ve şimdi şöyle düz bir kumaşınız var. Bu düz kumaşı bu şekilde ilk önce bir kere üçgen katlıyorsunuz. Katladıktan sonra bir üçgen daha katlıyorum. Yani ilk önce şu şekilde katladım. Katladıktan sonra bir üçgen daha katlıyorum. Ve hemen birkaç tane iğne takacağım. Kol altındaki genişliğiniz 20 idi bizim örneğimizdeki çalışmada. 20'yi 4'e böleceğim. 20'yi 4'e böldüğümde 5. Var mı? Şimdi şu şekilde şöyle göz kararı ilk önce ölçtüm. Dönerek bu kısmın 5 olması gerekiyor. Şimdi 5 ölçtüm. Şu kısımlar eşit olacak volanda. Mesela 4,5. Burası da 4,5. Yani tam daire alacağım ben. Yani kiloş eteği diktiğinizin ufak halini düşünün. Aynen o şekilde. Bir ölçeyim. 3,5'muş. 3,5. 3,5. Dönerek 3,5'u her yerde işaretliyorum. Şimdi tamam. Volanda üçgeni ne kadar katlarsanız volanınızın mesafesi bu kadar olur. Yani bundan daha fazlasına gidemeyiz. Şimdi ölçüyorum ben. Hani çok da fazla geniş bir volan olmasın. Şöyle yapayım 12 santim. Dönerek şimdi 12 santim işaretliyorum. Evet. Tam daire kiloş etek yapımının minyatür hali gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şurası merkez noktam. Hani burayı işaretliyorum ve keseceğim. Şöyle kesiyorum hemen. Şimdi şunu açıp kontrol edeceğim. Hani yaptığım zaman gerçekten şöyle şu mesafe oval bir şekilde olmuş mu? Hani hemen kesersem belki dik olur. Hani sıkıntı olur. Şu şekilde yine kontrol edeceğim. Mesela 3,5'tu. 3,5. Şimdi kesiyorum ben bu kısmı. Yani her zaman kontrollü şekilde gidiyoruz. Kestim. Evet, şu şekilde açtığımda volanım
yuvarlak şekilde oldu. Şimdi ben kol için hazırlamıştım bunu. Hemen kolun altını makine çekeceğim. Şu kol genişliğini birazcık daha ufaltmak istiyorum ben. Koluma göre volanım çok kocaman kaldı. Hemen onu, ölçüyü hemen şu şekilde şöyle tuttuğunuz zaman volanın boyunu istediğiniz şekilde kısaltabilirsiniz. Şöyle ben biraz büyük olduğunu düşündüm. O yüzden fazlasını aldım. Şimdi kolun altının makinesini çektim. Kolumu düz çeviriyorum. Bu kolum şöyle minyatür olarak kolum düzde, volanım terste. Yani iki düz yüzüne bakacak şekilde volanı başlıyorum iğnelemeye. Şunu tekrar edeyim ölçüyü alırken, volanın iç çapını neye göre hesaplayıp yapıyorum? Ölçüyorsunuz, volan koymak istediğiniz mesafeyi ve 4'e bölüyorsunuz. Hani burası önemli, 4'e bölmek. Baktınız şimdi benim volanım çok hafif bol geldi gibi. Fakat yedirebilirim. Kesmiş olduğunuz ölçüden eğer volanınız büyük olursa volana bir sıra 4 ayarında makine çekip çok hafif yedirmek için büzgü teli kullanabilirsiniz. Bu şekilde. İğneliyorum. Şimdi makine çekerken volan üstte kalacak şekilde makinemizi çekmeye başlayacağız. Şu şekilde şöyle ayarladım. Şimdi bu mesafe biraz zor. Hiç dikiş açıklığı yok. Kısa bir mesafe, eğer kolsa dar bir alanda çalışıyoruz. Eğer pantolon paçası olsaydı veya geniş bir alan olsaydı makinenin alt kısmını çıkartıp volonu araya sokup döne döne çekebilirdik. O zaman daha kolay olurdu. Şimdi makinenin alt kısmını açamayacağım. Alanım çok dar ve çok yavaş bir şekilde, hiç pile yapmadan yavaş yavaş makinemi çekeceğim. Biraz zor bir kısım şu an. Evet, iğnem içinde. Makineyi çektikten sonra bu kısmı overlock yaparak temizleyebiliriz. Ve şu şekilde şöyle hemen göstermek istiyorum. Kolunuzun altı, burası, şurası yan dikiş. Hiç dikiş olmadan volan bu şekilde.